Odẹ. Odẹ. A khẹ wẹ. Baba. Lare, lare, na yore, na yore, na yore. Iwinna bun na, iwinna gbogbo. Hẹn? Ete wa ye, wa kha. Te vbiẹ, I ma khama na buta wẹ, a rere a rrie ugbo wẹ na, iwinna bun na, iwinna gbogbo. Hẹn? Wa mu ugbo na. Wọ́n na hu otọ zẹ. Uwẹ rere ọba rre ugbo. Iwinna bun na, iwinna gbogbo na rere a khian wẹ na. Ẹ rhie ata ẹvbo nodẹ a. Emwi wa gha ta, ọ ma tobọ wa ta. Ke u ya ju ugbo nodẹ. Ọ ma uwu họn na na, oya. Ya rhie ọpia, ya rhie, ya rhie. Baba, mẹ te. Avbe iwinna ugbo na, baba, imẹ vbe tọn uwa, mẹ ma rre do rhie agbọn sẹ, baba. Rhunmwuda vbene imẹ ye, aro imẹ dọ ye, ẹmwẹ ne iran bẹghe vbe ọba mẹ sẹ do na. Imẹ vbe ban aro imẹ na mẹ gha ye vbe ya fẹ. Iro na, emwi na ni nọ do a da wa gbe imọto vbe ya fẹ ne a bẹghe do ọba. Mẹ ya oke ya ye otọ nẹ. Baba, bẹghe ne uwẹ kevbe mu ugbo, ọsẹ ne uwẹ ya ya ẹvbo. Ẹ tu miẹn igho ya rrie evbare. Baba, vbe imẹ ye ma rhie agbọn sẹ. Ọ gha tẹn mwẹ ne gele ne ọ rre mwẹ obọ kha. Ẹ gie ugbo ya gbuẹ, a gbe ugbo gbe ugbo, te ọ gbọ. Ọ, vbene uwẹ ye na na, wẹ ne u ma sẹ, wa kha, u do mu ugbo. Imọto ne a dẹlẹ wẹ ma mwẹ hia ye otọ. A i winna ke dẹlẹ imọto. Ẹ? Ẹfe ni vbe mẹ na nia kere, wa tie ẹre kere. Ugbo na. Ẹ i gbe ni vbe ya vbe emwi ni mwẹ na. A i dẹ winna ye hia ke a dẹlẹ imọto. Ẹ? A i obọ ru. Uwa ye khọ ma mwẹ imọto ne a dẹlẹ, wa ne a ya gbe bọlọ vbe Ẹdo. Ẹ? Baba giakpa, baba giakpa. Wẹ te mu ugbo. Baba giakpa. Wẹ te mu ugbo, wẹ te winna, ọ nu dẹlẹ imọto. Ẹghẹ ne iran kpegbe baba mẹ a rere kpa rrie Ẹdo, ne I vbe ke na ya. Baba giakpa, ne a tie owa wẹ. E giakpa, giakpa. Na zẹ yọ, ẹ ma gbẹn ma una. Ọmọ. Wẹ, ọ wẹ nọ mẹ ka, ne ọ do khian na sẹ ugbo. Wa dẹlẹ imọto. Ma unu wẹ. Baba, ẹ ya mọ pia fi wẹ, ọ. Wẹ kue ra gha ye otọ kekpa. A i winna fo vbe ẹdẹ ọkpa. Ọ wẹ iwinna fo vbe ugbo. Baba. Wa, mẹ wa mẹ kodo gbe wẹ ban. Wa tuta itan. Ya nọ, baba, ẹ na wẹ ni do ghẹ wẹ. Ẹ ya tuẹ na wẹ, iwinna ugbo, a i winna fo vbe ẹdẹ ọkpa. Ọ wẹ iwinna fo vbe ugbo. Baba kọ. Baba. A ya nẹ vbọ? A ya nẹ. Baba, iwẹ na do a rrie owa. Vbene a ke winna suẹn, a wẹ na fiọ na fuẹ na. A wẹ na fiọ na fuẹ na, ẹ fo. Iwinna ugbo, ẹ na vbe ẹdẹ ọkpa. Ọ wẹ iwinna fo vbe ugbo. Ya vbe rre, a vbe ko vbe wẹ, a ya nẹ. Ọ wẹ na do a rrie owa. Baba, ne wẹ na rrie owa. Na vbe a wẹ, na gualọ evbare na vbe a rrie evba, wa ma mu evbare lele gbe agbegbe na vbe. Ẹmwata na, ẹmwata na, a vbe gbuẹ, ọ vbe gbuẹ nọ wẹ. Odia ẹre. Baba, vbọ khin? Ọ vbe ne I ya ye rre mwẹ, ẹmwẹ iyuẹ, ya wua. Emwi ye, ọ ye vbe mu ro. Ii, sẹ na mu ro. Okhuo ne ọ gha ma mẹ, ọ ma ru mwẹ khọ dẹ. Ẹghẹ kẹghẹ ne I ya ru ẹmwẹ rre, irẹn vbe ne orhiọn mwẹ ye hẹ, I rre ugbo o, I rre owa o. Ẹ i wa vbe ya ye ro mwẹ. Ọ ma, ọ wẹ vbene a miẹn agbọn yẹn. I kue yọ. I kue yọ. Baba, emwi ne ọ khian wẹẹ, emwi ne ọ kẹke ne iye ima gha ru ne ima, ẹ uwẹ ne erha mwẹ ghi ru ne imẹ na. Rhunmwuda, a ke miẹn erha vbene u ye, ọ lọghọ. Wẹ sẹ o mwẹ. Erha ne ọ maa khin, te u gha tọ ne ima ga. Isẹ o mwẹ. Wa vbe ma mẹ. Wa vbe ma mẹ. Emwi rhọkpa uwa o. Isẹ baba. Rhọkpa uwa. Isẹ baba. Baba, ọghe ne ọ kan mwẹ ẹdẹ, ẹ i gha mobọ mu ẹmwẹ o. Rhunmwuda, wẹ wẹ ọdiọn nọ, ne ọ mu ọdiọn. Ma vbe ẹghẹ kherhe nọ, iyayi wẹ ọ gha fi werriẹ vbe emwi hia ne ọ ru. Osanobua ne ọ la, ne ọ fi werriẹ. Ma miẹn ne u ta na o mwẹ, ọna ọ kakabọ ye ẹmwẹ, ẹmwẹ ruẹn ya ye ẹmwẹ. U na ye da ne ọtuẹn ni wẹ ọtuẹn ne ọdiọn nọ. Sa vbe oze ne ọ do hia, vbe hia, vbe hia, u lele ni. U ye da nẹ, ọ vbe ma nuẹn o mwẹ. Ọ vbe ma nuẹn. Wa ma mẹ, irẹn mwẹ ne u tae. Emwi rhọkpa uwa hiehie. Ọ fi werriẹ. Osanobua vbene ọ gha gbe ebe ne ọ ma gu uwa. Ẹ i ẹtin mwẹ o, ẹ i ẹtin Osanobua. Emwi wa khian ye khue mu mwẹ. Baba, ẹ i vbe ima ra agbọn, ẹ i vbe ya mu ẹre rhunmwuda, wẹ ma ye khue ne ima, wẹ ma vbe fili ima kua. Na do a rrie owẹ vbe. Ẹhẹn, a i do a khin. Egbe wọ mwẹ nẹ. Oya o mwẹ. Ghi fi mẹ ne ugbo na. Wa ru wa, oya ni ka ta ba na wẹ, oya nẹ, a ya nẹ na. A wa rre ẹdẹ ọghe. Ẹn. Wa. Ta ba. Iwinna fo gbe. A rrie owa, a ma mu evbare lele, a ma mu evbare ke owa rre. Wa ma mẹ, rhọkpa uwa ye. Baba. Baba, da bye bye. I wa ladian sin, gha rrie avbe ọse mwẹ sẹ obọ. Ma wa ya gbe rere, baba. A gari agbo a rẹ sin. Ọ, baba, avbe ayọn nọ i wa rre ẹki na, wẹ wa wọn hia rẹ ẹko ya wa do kie. Wa bugie. Vbe mẹ rre emwa, baba. Vbene imẹ na mwẹ esagiẹn ne ọ bun, eviva mẹ ra ru ẹre. Ma mwẹ gbe mwẹ, baba, na na. Uya e. De evba ne ọ rre owa na, baba? Baba, wẹ de evba ne ọ rre owa? Uwẹ. De evba ne ọ rre owa, baba, de evba ne ọ ready? Evba ne ọ ready. Ayọn na rhie ẹki ẹko a. Avbe latest drink. Baba, eku gele mu hihi. Gie a rrie ugbo wẹ na, u yo. U na dan fi, u na ya wan. U wọn nẹ nian, wa yan ugbo ẹ, u vẹ gọgọ. Ohan ma mu rre, ma gbe kuẹ, ekhue ma vbe muẹn. A wa lalo, a wa nẹ evbare ne ọ rre owa. Ẹhiẹ uwẹn mu wẹ wẹ ne ọ le evbare khẹ ruẹ. Ẹ i wẹ vbe ima rrie ugbo nian, ugbẹn ma vbe ye ugbo wẹ u le evbare ye owa. Wa nọ, wẹ de evbare ne ọ i rre owa. Baba, baba, ẹ ti joke. Baba, avbe gin na, avbe ayọn ugbughan na, wa miẹn na, ya, egbe wẹ mẹ ne ya kẹkọ. Baba, a ma ye ready. U za mu ya. Ẹ za, baba, wa mẹ nọ. Ayọn ma ra. Ni mẹ la ko ile evbare khẹ wẹ. Rhunmwuda u ya wan ayọn. Ẹ wa. Ẹ? A o kue gban. Ọgban nọ mwẹ na gbọn vbe nian, baba. Ọgban nọ mwẹ. Ẹhẹn, wa rrie kene u rrie, wa rrie adanu kere. Baba, evba ma ye ready a? Baba, ẹ o. Gẹ, wẹ tu da ayọn na, wo ni gu wẹ ye otọ. Wẹ. Wo ni gu wẹ ye otọ. Wọ lọ wẹ. Baba. Vbọ rrọọ wẹ? You wan fight me? Ẹdẹ. Vbọ sunu? Ọ wa rre. Ọ wẹ irẹn ya wọn Michael na ya wọn emwi ne ọ wọn vbe odọ. Ọ wẹ evbare rre owa, evbare, a le evbare nia. Ugbo, ya ghe ugbo wẹ na, ọ wẹ irẹn yo. A vbe ku ugbo na do le ne u do re. Ẹn? I? Ayọn nọ. Emwi ne ọ khin gha kha baba na wẹ mẹ wa mobọ ladian, yo ni a gua emwa agbọn mu obọ for future purpose. Ẹ ma wa ga wẹ, ma ga rẹ. I na baba, evbare ma ye ga vbe owa, ọ rẹ dẹ, baba wẹ, baba na wa. Baba, you want to fight me? Ude ọsẹ. Ọ ma rhuan wẹ a? You want fight? Babalawo ọsẹ, babalawo. Uwẹ sa ọmọ mẹ. Babalawo. Ode baba guan, ghẹ gha gu baba guan. Ọ ma da ayọn nẹ. Ode. De emwi mwẹ aro kha. Ọ kpẹ ne I ya le evbare sin. Evbare wẹ guẹ ye owa, I vbe guẹ baba ye owa. Do a rhie evbare ugbera gu owa, I mu ẹn ye owa nẹ. Ọnii wa sẹ ne ọ si ẹzọ nian. It's now you are talking. Ne evbare rre owa, wa tọ. Ọmọ. Mẹ wa tẹ mwẹ ọdẹ. Ahan, ọ viẹn wẹ wiẹn le evbare khẹ vbe ne u ya re. Wa tọ. Ekhue mu ma wẹ. A wa gari agbo avbe. Wẹ na so na, ọnii ne a mi go, you go, you want him, Baba, don't fight me again. Baba, you want to fight me before? A wa gbe. A wa gbe. Baba la, burukọ tọ la, ju khian rhie evbare wẹ rre owa. Ihọn ne u ta mwẹ vbe ọghe la na, ọ wa ma. Wẹ sẹ ọbe vbe aro mwẹ. Ọbe vbe aro. Mẹ nọ rẹn ne egbe, mẹ rẹn ne ọmwa. Ewe, ituẹre. Iyo. Eya baba. Avbe kun Musa. Ma. Eka ni rẹ ẹfe vbe odẹ. Vbe odẹ. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ, ẹmwata. Ọ ke kabọ wa ye mwẹ wẹ, ne a miẹn wẹ, iye ibiẹka na kpa rrie uwu. Vbene uwẹ ya gba ọghe emọ na, ọ keghi kabọ ye mẹ sa yọ. Rhunmwuda wẹ, a i ke miẹn okpia ne ọ wa wẹ, a mwẹ ye egbe yi. Ne ọ gha re ma gberra wẹ, a khian ọre kherhe, irẹn i ya ọgualọ avbe ikebe ne ọ ti. Ọ wẹ ọ ghi pa. But ọ wẹ ye rriọ, ne ọ na ma, Osanobua fian gbe ne ọ ma. Wẹ sẹ owe. Wa dia rhie ne egbe ibiẹka na da sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. A wa miẹn erha ọmọ ne ọ wa gele mwa giẹngiẹn ọmọ. Ọ wẹ na, mẹ le egbe wẹ na, wa miẹn erha ọmọ ne ọ mwa giẹngiẹn ọmọ sẹ iye emọ eso. But a koko ọmọ lodẹ ne ọ khẹke, ebe ne ọ huanrẹn tae. Wẹ, ọ gha wan nẹ ghẹ dodẹ. Ẹsẹse. Avbe hia vbe ne obọ sẹ. Ẹtin Osanobua nọ. Osanobua nọ, Osanobua yan ẹtin. Ẹtin mwẹ. Iye oghe ye ye. Iye iran gha re wẹ te iye iran rrọọ. Iye mwẹ na, mẹ ọ gha hia sẹ vbene imẹ vbe nọ wẹ a i miẹn ne ọ mu ọmọ. Iye, iye. Ọni oghe. Erriọ uwa nẹ do tae. Ọni oghe. Ẹhẹn. Akpọnmwẹ Osanobua. Iye avbe ne ọ khẹke. Ọkpa nọ, ẹvbo emwi ne ọ diọn ne ọ rrọọ ọghe odẹ, owere, ọ yi vbe ọmwa vbe mẹ. Ewe vbene ọ ya yin la, emwi ne ọ ru, ẹ i kakabọ ye ẹmwẹ ẹse, ẹ i kakabọ ye ẹmwẹ ẹse, ẹ i gie orhiọn mwẹ sẹ otọ. Evba ni wa ya, evba ni wa nọ, I ya ghe gban odaro. Osanobua ne ọ fi ẹvbo rrie ẹtin nọ, ọ ma mẹ o. Isẹ, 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 wa tuo gie evba mwẹ. Wẹ sẹ wẹ. Dọ wẹ, ọmọ dan gia bẹ gia gbua. Gia gbua. A ra khu ọmọ dan nẹ kpẹn rrie. Awa, awa. Erhuan khian mu kọe, mu kian, katekate ọmọ ebe ne ọ wa rrọọ ni vbe odẹ, odẹ. Wa nọ. Ẹhẹn. Ne Osanobua ghe odua, Ne ọ rhie obọ ne ọ ma kan orhiọn. Avbe tama enikaro. Ẹhẹn, ne iran suẹ, ne ekhọe mieke na, ne ọ rhie orhu evbu mwẹ yọ ekhọe. Ẹne ọ ya rẹn ọdagbọn ẹne ọ ma. Ẹhẹn. Mẹ wa miẹn vbọ. Wa tọ gie evba mwẹ. Ẹ, uwẹ, u ma ye ugbo odọ, u ma ye ugbo ẹna. Ogieva mwẹ rhunmwuda, ọ wẹ iwinna wu, ne ọ winna rẹ ọ wu. Ẹhẹn. Ọ wẹ iwinna fo vbe ugbo. Iwinna fo vbe ugbo. Mẹ wa ghe vbene egbe mwẹ ye na wẹ ne I vbe wẹ ne I vbe gba mẹ sa wọn. Erriọ khẹke, erriọ khẹke. Egbe na tẹn mwẹ, a ghi tete. A tete. Ẹhẹn. A tete. Mẹ wa ghe vbene egbe mwẹ ye ọwẹ na, I wa rhie ọrọre owiẹ na. I tọn obọ mu ẹo. I tọn wẹ, ẹ na wẹ ẹo. Ẹhẹn. Ya wa ye na wa ọkhe mwa. Erriọ wa nọ. Ẹhẹn. Erriọ wa nọ. Ọ yi mẹ wa vbe ko du rre na wẹ. Isẹ tin ya wa miẹn sọn. Wẹ sẹ ọtẹn. Wa vberriọ. Wẹ sẹ owe. Iran ọtẹn mwẹ, ọ na ma. Ama, ọ rre otọ ghẹ. A vbe rhie vbọ. A ma rre nẹ. Erhọ khẹke nọ. Ogie a rre nẹ na ye. Ya te mwẹ wẹ. Aye uda ma vẹn. Ẹhẹn. Mẹ vbe so wu wa ma wẹ, a ma mẹ anye rhun sa yo. Ẹ o, a vbe ya te mwẹ wẹ. Gbogbo, ọ ma lu rẹ. Ẹhẹn. A tobọ mwẹ mu lẹga. A ye yẹn ya ọghẹ. Ẹ sẹ si. E ya ye fọ. Ọ ye fọ. Iyọ na vbe. Ẹhẹn. Iyọ nọ o ghẹ. O, wẹ sẹ, owe tobọ ẹ wa kpa yẹn. Kpa yẹn owa rẹ owiẹ na. Erhunmwu, erhunmwu. Erhunmwu na, erhunmwu. Ne I ka miẹn iran dẹghẹ nẹ. Ya. Ọba tọ kpẹ. Isẹ. Wẹ sẹ. Ọ gha yin erhunmwu nọ. Ẹhẹn, erriọ wẹ. Erriọ nọ, a mu a gbe ukpẹ. Wẹ sẹ. Wa han ẹn. Ẹbọ. Owe. Ọ wa kẹ ziẹ ẹdẹ na khin. Ẹ ghẹ. Ikpọ na kere. Aga. Ẹ wa nọ. Ẹ wa nọ. Odẹ mwẹ. Kọ baba. Mọ ghi tie ruẹ. I ghẹ ye ovbi ẹre na wẹ, ovbi mwẹ ọkhunmwu erha mwẹ ne ọdiọn. Na wẹ, I wẹ vbene u ya miẹn uwa agbọn ruẹ, ẹ i ye mwẹ. Wẹ I tama wẹ na dee. Ọ wẹ ne ọ gbe vbe ugho, ẹ ka ghi mwẹ gbe isi ore, sokpan ne ọ ya ro ghẹ. Vbene I hia fẹ, ọ ya vbe tie wẹ ne I vbe gu ọ dee, a si obọ vbọ. Ya miẹn mwẹ yanghan, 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 yanghan. Vbe ọtuẹn nian ghẹ fe, wẹ ọdiọn. Ẹfe nian na ghẹ, ọ mu ugbo, ne ọ ya khun igho ne ọ ya gba ọghe egbe ẹre. Wẹ vbe ye wẹ ọtuẹn ni kherhe nọ o. A ghe uyinmwẹ esi eso nọ vbe, ọ ya vbe tie vbọ vbe, emwa ọmọ ne ọ fuan, a rẹn vbe a rrie awa ni. Vbene ẹdagbọn uwa mwẹ ne ọ dia, wẹ tama wẹ na, ọ ya vbe tie vbọ mwẹ. Ọna ẹre ọghe ẹzọ, iye uwa, ọ hia ẹre vbe ọ rre agbọn. Ne ọ ya koko uwa, wa vbe ghẹ odẹ ni mẹ wa vbe lade ke ẹdẹ ọre dee. Wẹ tama wẹ na wẹ, ne u lahọ. Ọ ke ghara, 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 ke wa ni. Ọ ya vbe tie wẹ ni. Baba, uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ kakabọ vbe ibude na. So, ma baba, keke ne uwẹ rẹn wẹ emwi ne agbọn na. Dọmwadẹ ọghe, ọ viọ uwẹ da eso. Iye wa nọ wẹ. Vbene ẹfe ye ne uwẹ suẹn ne irẹn ba ọba. Agbọn ẹfe, ẹfe wa vbe. Agbọn imẹ, mẹ ne odẹ, odaro agbọn rrie. Yọ nọ wẹ. Ọ re ne imẹ ni. Agbọn vbe mẹ wa vbe rre baba. Vbene imẹ ye baba, I ma rhie agbọn usẹ, I ma rhie do sẹ usẹ baba. Imẹ rhie agbọn na. Yọ nọ. Do ye obọ mu igho. Igho ni baba, u mu rẹn. Ọrọ ọtẹn Osanobua. Ne a miẹn wẹ ne erha mẹ igho, baba, u ka ya gbọlọ wẹ, mẹ ma ke nọ ye wẹ. A ke miẹn wẹ, u ke a khuọnmwi ne erha ya fẹ ne mẹ wẹ rẹ. Ẹ ti ya gbọlọ wẹ mwẹ, unu vbe dẹ obọ wẹ vbe gbo. Erha vbe erha ọmwa khian, wa miẹn khian. Erha vbe rhie avbe ẹvbo, mẹ vbe ya dẹ ẹvbo mẹ, dẹ ẹvbo ni mẹ vbe dẹ ẹvbo. Ọni mẹ a dẹ ẹvbo, erha mwẹ dọ ẹvbo nẹ vbe gbe ọvbokhan. Ọ kẹkẹ vbene imẹ vbe rhie agbọn na nian, mẹ i suẹn ye ẹfe ne imẹ ya ka bodo ka bodo. Erriọ nọ, mẹ ma kha wẹ rhie nuẹn. Emwi obọ, ivbi a vbe ru ọgbọ ni mẹ tọ ni ma ta na, ọmọ wẹ ta na. Ma, vbe hia. Baba, we ya so ma constitution na, we try ne u fi ẹre werriẹ. Rhunmwuda ọmọ a biẹ ọmọ akoko ọmọ ẹse. Ẹvbo na miẹn rẹ so a, wo vbe ne ọ ma koko ọmọ ẹse. Ẹdẹ ne a mu ladian vbe mortuary, ọmọ erha ni, ẹkpẹti rẹn sẹ owa, igbinna ye igbinna sọlọ kua. Ehia ho mwẹ, ehia, ehia. Wẹ ne u ya ghe ọtuẹn. Ugbo nọ, ọmọ ugbo, u ya gba ọghe gbe, wẹ vbe a vbe. Ọ ugbo ni baba, a wa wua. U da zẹ nọ bo wa, u da ye ẹtin mu ugbo. Ẹo, ọnii a gbọn mwẹ. Odẹ. Baba, eni na wẹ tie ẹre fo. Odẹ wa gbọn. Odẹ wa gbọn. Ẹfe, owa, otọ mwẹ, vbe I ya fẹ erha mwẹ wẹ ye otọ mwẹ. Irẹn te sẹ usẹ. Usẹ ne iran sẹ wẹ sẹ ọe nẹ. Erriọ nọ, erriọ, a ma wa miẹn khian, ọnii ọkpa ma wẹ ta na. Ẹ nọ mwẹ, ọ vbe rrọọ. Ovbi mwẹ, baba, baba, a khian ma wa miẹn khian. Ẹ? Baba, ọ khe emwi danmwẹ, ẹko ni. Emwi danmwẹ vbe nẹ? Emwi a dọmwa gbe. Odẹ ne ovbi mwẹ, mẹ ọ tie ruẹ. Emwi ọvbehe, I ma tie ruẹ, I ma tie na gbe, I ma tie ruẹ na. Ka vbe tie ọtẹn ruẹ fe, na vbe de erhunmwu nẹ, na vbe tie ruẹ na wẹ, ne I vbe miẹn erhunmwu nuẹn. Emwi ọvbehe ru, ọ wa diguẹ. Diguẹ mwẹ ni erhunmwu suẹ. Ọ wẹ iguẹ ya rhie erhunmwu nuẹn, wa sa, wa kha rre nika. Odẹ, ọ ma nọ. Emwi kemwi hia fẹẹrẹ ne u ziẹ ne ọ ma vbe orhiọn ruẹ, e ra di mu odẹ. Isẹ. Ọ gba, ọ gba nian nọ. Emwa ya ta khian, odẹ, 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 a wa na, ọ wẹ ukpo egbodo, ukpo egbakhe, ya ye erriọ nọ. Ẹhẹn, wa eva na kpa, ẹre I ta wẹ, I na erhunmwu nuẹn. Ẹhẹn, eke ne ọ rhirhi la, ọ wẹ ne ọ ma, ẹ i ma ya khian ta yi, ye obọ rre, ye obọ rre vbe na erhunmwu nuẹn. Erhunmwu na nẹ nua, ọ gha ma nuẹn, ọ gha fu egbe ne ọ ma, ya wu egbe. Wa nọ, eo! Wa ma mẹ. Baba. Eh? Ne erhunmwu na fo na. Ọ wa ye kpẹn. Baba, emwi ne ọ khẹke ne u ru, u ma ye ruẹ. Ya. Sẹ erhunmwu na ni nana. U lere unu na, wa ma sokpan, baba. Mẹ wẹ te u tie mwẹ a die mwa wẹ, ne u khama mwẹ kevbe ebo wa ye. Ebo wa? Yes. Ebo wa ta, ebo wa. Odẹ na, ebo wa, erhunmwu baba na. Erhunmwu na. Erhunmwu ọsẹ fe. Erhunmwu ọsẹ fe, sokpan, baba. Eh? Emwi ebo wa, your property. Ẹ i mẹ gualọ ne u tama. Erhunmwu. Ya, ọ e kan wẹ kan ebo wa yi. Mẹ e ye rre agbọn. Ẹ? Baba, ẹ wu rre agbọn. Iwinna ebo wa ẹ mu wẹ. Wa ye ebo wa ru. Baba, ẹ ọ mu mwẹ. Ẹ ọ mu mwẹ, baba. I ye gualọ erhunmwu ne I ye fo fẹ ku otọ vbe na kherhe kherhe na, baba. I ma suẹn a za ro. Baba, ọ kẹkẹ ẹghẹ ne uwa kẹkẹ wẹ, ọ kẹkẹ ne uwa ru. Ọ kẹkẹ ne uwa ku a, ku a ma mẹ de wu ye otọ. A wu ma rhie gha ne uwa vbe, ọ ma kan mwẹ, ọnii business mwẹ. Ọ ghi mẹ nọ, baba. I ye ko eta na. I dey very cool and calm voice. Ẹghẹ ne iran suẹn a go lẹga wa, baba, ọmọ eso go mwẹ mwẹ, ọ khian vbọ le foundation vbe owa na. Baba, ẹko na zẹ unu ne iran ya kan kan. Ne u ya gha ne ima ne moto na wa gba nẹ, baba, ọ si okuo nọkhua. Ọ wa mu egbe vbe okuo, baba, lele ẹdẹ kẹn, ẹ khian nọ dọ. Ọ si okuo nọkhua, baba, ne I tama ruẹ, I ko khama ruẹ, calm voice. Mẹ wẹ ne ọ viẹ, wẹ ne ọ viẹ, na wẹ ba, wẹ ne ọ ba, baba, mẹ suẹn a za ro. Ẹ ti yo ya vbe sokpan, ne I tama ruẹ, baba, erhunmwu na mẹ ba fa ladian nọ, ma fa ruẹ. Debo wa tie mwẹ, fo khama vbene a ya gha wi. Odẹ. Mẹ wẹ gu guan. Baba, wẹ gu guan. Uwẹ yan ma mẹ. I ma yan ma wẹ. Okay, nene, mẹ ma na gha, I ma na gha bo. Baba, ebo wa. Ẹ gualọ da, baba, u ma yan. Ọ khẹke u rhirhi gha okhuo na nian, rhunmwuda wa egbe ye emwi na fẹẹrẹ ne u si okhuo ne ọ kua ye otọ. Iya. I khian ọma. I gha khian ọma. Eyi ọma, eyi ma khian ọma ne ọ ma rẹn egbe. I gha khian ọma, I khian Osa. Eh? Ọyọ ma khian ta yọ. I gha khian ọma, I khian Osa. Ọyọ khian ta yọ. Ọkọ. Baba ọkhan. Wa yo mu mwẹ, emwi ne a na ya fẹ ne mwẹ I khian ne hia. Mẹ ne ọ ga. Eh, baba ọkhan na. Okay. Eh, ọ wa ma. Eh, u danmwẹ ọtuẹn. Ọ yan mẹ mẹ. Ebo, wẹ bọ. A wa bi. Baba, ẹ wi vbene ọ ya guan ba. Uda yẹn wẹ a ma rẹn sẹ ẹre nọ. Ọ wa ma. U la nu ya. Mẹ gha vbe gu ẹ guan. U la ba. La. Vbe ọ khan gu uwa yan gha yan? Baba la. Vbene I khuẹn rria owa. Vbe wẹ na rẹn mẹ? Oh. Emwi ye uwa, okhan mwẹ nii. I ka ta, ẹghẹ te rhie aro ẹmwẹ ọnrẹn rre. A i miẹn okhuo vberriọ ru, ọ ma, rhunmwuda ẹre, emwi ne u ya gu mwẹ guan, ya yan okhuo ẹre. Ya yan okhuo ẹre. Okhan mwẹ nii. Ne ọ wa vbe gbẹn ẹdẹ ne ọ ghi mwa. Orhua I gha de vbe nana. Erriọ ye. Erriọ ye, a vbe wẹ vbe gha, ya ke ọkpa vbe sunu gha gbẹn. Emwi ne ọ sunu, ne a muẹn fi uki ne ọ dee. Uki ni ọ vbe rre ọmwa uhunmwu. A i ke a rriọ ni ugbo, ugbo ogi, rhunmwuda odẹ ma dẹ ne a miẹn obọ ne a ya wọlọ ẹe. Baba. Ee, odẹ. I ma mobọ ne iran stress wẹ gbe, ọ sẹ ne a khama wẹ dẹ wẹ viọ ebe mẹ. Vbene I gu wẹ guan na, baba, otọ ne ọ rre odẹ zẹ mwẹ, imẹ ba ya yọ nẹ. Emwi ne ọ wa da mwẹ, ne ima na rhie the cash la obọ mwẹ, ọ ebe ne ọ rrọọ. Baba, viọ ebe mẹ, ne I ke na ya sọ ebe ne ọ wa nọ obọ. U miẹn vbe ọ khin, de ne u miẹn yọ? Imẹ ba ya yọ nẹ, baba. E ba ya. Vbe a tie e ba ya? Wa nọ dotọ. Ya. Enu wa gba do iko ni. Avbe enu wẹ, avbe enu khin. Ọ ma rhie ma ni ka vbe avbe lurhu nẹ ke wẹ a khian otọ erha mwẹ. Otọ erha mwẹ hia khian sa. Otọ mẹ. Wa tọ kpẹẹ, baba. U ka vbe lurhu yọ. Imẹ i ra agbọn. Baba, ye wo ra agbọn. Odẹ. Ko mẹ. Wẹ hia wa mu otọ khian. Deghẹ baba khian nẹ vbe ẹghẹ, ọ do su wẹ obọ. Otọ wẹ mẹ khian khian. Ọtẹn ima nọ. Otọ erha mwẹ khian khian. Ẹ otọ wẹ. Ma i wa ta ne ma kan wẹ. Odẹ, uwa ya gualọ ẹre ne ọ do otọ ye otọ ne u ma yan. Vbe imẹ i ra agbọn. Baba, ma ni khẹ mwẹ nẹ, ma nọ mu bọ, a mudia kpẹlẹ do mu ukpa. Awa. Ẹ o. U khian vbe mwẹ. Baba, viọ ebe mẹ. Odẹ wẹ sa mu ya. Baba, I sa ọmọ ẹ. Iye ko ta ọkhọkhọ. Baba. Ee, ẹhẹn, Efe. Urhogiẹn. Ee, ọvbokhan. Ẹ, te a gualọ vbe di oko agbọn, mẹ wẹ. Ẹ, I rre dian nọ. Da vbe dian. Wa vbe ru ni vbe rhie ẹvbo vbe dian. Ọ baba. Ẹvbo wa rre dian. Baba. Mu otọ mwẹ ne ọ rre ẹwẹn odẹ odọ. I miẹn ọmwa ne ọ dọ ẹre. Ene ọmwa, iran rhie igho mẹ nẹ. Otọ ne u gha kha vbe okhian khian da. Iran rhie igho. Ugbo ni. Iran wa vbe rhie igho nuẹn nẹ. Iran wa rhie igho mẹ. Iran. Ma ni khian kuẹn. Ẹ o, wa khian. Iran rhie igho ẹmwẹ obọ. Ẹ si a si igho. Ẹ o, a wọn dan bun gbe. Ẹ o, wa gba. Baba, nene igho. Ọ ru emwa na na. I? Na wo ne u miẹn. Eni igho ni, ne u khian. Ẹ o ru uwu emwa. Ọ na wa vbe mu. Erha mwẹ ọ khin nian. I? Ẹ gha vbe igho. Nọ rẹ. Kpọlọ. Ehe wa khin. Ehe ya wa khin. Ugbo ni ya wa khin. Ikhian na. Ọ rre sẹ ugbo ni na wa mu hin. Igho kpọkua. Ọ wẹ na imo gi mẹ. Ẹhẹn. Ọ wẹ nọ mwẹ. Wa mu ugbo ni. Wa mu ẹ. Wẹ miẹn. Vbene u ho ne u rhie mẹ vbọ, zẹ vbe ra. Wẹ te rhie mẹ. Wẹ wa mu ya imo obọ. Ọ wẹ nọ mwẹ. Ọfọ ne egbe uẹ na, miẹn. Baba, emwi ne ọ khin, wẹ, I vbe do rhie igho, wẹ vbe do rhie ne erha mwẹ. Ọnii ma gba. Vbene wẹ da yi, wẹ do rhie ne imẹ vbe uwẹ, do wẹ a rhie mẹ. Rhunmwuda, erha mwẹ ọ khin. Bala. Ẹrere gba nuẹn gbe mwẹ. Ẹgele dọn, akoko ẹ. Ọmọ nọ yi nọ khẹke, ne ọ rhie ne erha. Ma miẹn nian, wẹ khian u na mu gun, ma kha vbe ọ wuẹ nọ. Ne u ya ya vbe ọkpọ zọ, ne u hu ekẹ vbe ọrriọ, u mu gun mwẹ, u yo a miẹn mwẹ. Vbene u da mẹ na, erriọ ọmọ gha vbe da nuẹn, erriọ Osa vbene ikaro gha vbe da nuẹn, diguẹ, wẹ ne erhunmwu mwẹ, ọ wẹ ọmọ na gbe ese, ọyọnmwẹ gha sẹ vbe ibiẹ ọre, wa ma mwẹ. Uyi ne u mu yọ mwẹ egbe na, erriọ ọmọ gha mu yọ wẹ egbe, erriọ Osa gha mu yọ wẹ egbe. Ediebo edie wa sẹ ne iran mu yọ wẹ egbe, emwa hia fẹẹrẹ vbe ẹvbo na ne iran vbe mu yọ wẹ egbe mwẹ. U ma lele nian wẹ otọ na, ẹ mu ugbo ni mẹ muẹn, I khian ọnrẹn nẹ, ne u ya ye igho na vbe ọkpọ zọghọ, ne ọ khọn mwẹ rhie gie erha mwẹ, u na do mu ehia yọ mwẹ obọ mwẹ, wa ma mwẹ, ne ọ ma sẹ ẹ a ka ba. Iro mwẹ kpaegbe kpaegbe. Ọ yọ nuẹn ne ọ ma. Ọ yọ nuẹn ne ọ ma mwẹ. Mẹ te wẹ, vbene ọ vbe ye na, a ye ruẹ vberriọ. Wẹ I tama wẹ na nian. Ẹhẹn. A ye vbe ruẹ vberriọ. Igho nọ, igho na, a ye vbe rhie vbọ. Ya vbe ya mu na vbe yọ vbe. Hua. Ọ sẹ mwẹ obọ nẹ. I miẹn o mwẹ. I miẹn. I miẹn o mwẹ. I miẹn. Ii, u lọghọ khan nẹ ẹdẹrriọ rre o mwẹ. Wa ma. Igho kpọkua. Igho wa nana. Igho ni igho. Wa ma o mwẹ. Okay, let me hear. Efe. Mo ke na tie o, da ya mi. Ẹbi o, ikpa mẹ ne a khama wẹ na. Da, iran wẹ emwi ne baba tota bẹghe, ọkhọ ne ọvbokhan ya yin ẹdin, ẹmwẹ te miẹn. Wẹ ya mwẹ ta ẹmwẹ na rẹn wẹ, egbe vbene u ya gu baba guan, ẹ ma, ẹ ma vbe iye mwẹ, rhunmwuda kugba kẹghẹ, ẹ i ya bẹghe ẹre, wa gu baba guan na miẹn wẹ iye egbe wa eva khin. Ovbi iye mwẹ, ọnii emwi ne ọ gba yeye, ne u lahọ, ne u fi iyinmwẹ werriẹ, ne ima wẹ gha ru emwi vbe ọkpa, ne ima gha yin vbe ọkpa, ima miẹn eke na ya tọn owa na mu, a ya vbe baba gha kpa gha rrie owa nẹ. Ọnii emwi ne I tie ruẹ ba zẹ vbe ovbi iye mwẹ. Efe, wẹ sẹ. Vbene imẹ ye, wẹ a rẹn mẹ, I mobọ wan ne ọ wa sa ru vberriọ, I na na miẹn wẹ emwi ne I nọ ẹn, I na na ru mẹ. Vbene I khama baba ni wẹ, baba, uwẹ vbene a mẹ, ọ ma khẹke ne baba ka vbe ya vbe sili ne ẹvbo ne ọ ke ra ru mẹ. Mẹ ọdiọn, wẹ rẹn vberriọ. Ọ ma khẹke ne baba ya gbọn lọghọ mwẹ vbe egbe igho. Baba, ọ wẹ ne I ye otọ nẹ, ọ gbe rrọọ, owa vbe rrọọ. Please, a miẹn baba mwẹ, ọ khẹke ne ọ rherhe a khuẹnnẹ, ọ gba rherhe khuẹnnẹ mẹ vberriọ ne I na gui. A wẹ ọ ma wẹ emwa vbe, ọ wẹ imẹ. Rhunmwuda ọmọ ọdiọn a ho na bẹghe ore. Emwa khian gie baba nia, mẹ ne ọdiọn khian ka gie, a i suẹn uwẹ. Ọ khian ka suẹn ẹn. Ọ ma gbọnsẹ baba na do kpa rrie owa baba, baba do fi ya ba nia. Kene ẹgbẹe a na tie mẹ, ẹ i tie uwẹ. Ọ kene baba ka wa question life mẹ nẹ, vbene ọ wa rrọọ na. Mẹ kua, mobọ zẹ aro vberriọ, I sa ru. Ọmọdiọn, iran wo te ikun nọ, ẹ te mẹ mu egbe rrie otọ, ẹ te uwa ya lo imẹ vbene ọ khọn uwa. I mu obọ gui. Mẹ ya ghe baba nọ position ni, baba, ya dia dagbọn mẹ ba mẹ gui, I gui. Odẹ, emwi hia ne u guan khian miẹn iran. Sokpan ne uwẹ na wa tu na wẹ baba khian na, baba khian na, baba khian na, baba emwi na khian na. Odẹ, a na khian eni na ya, a na rhie igho na ne uwẹ, uwẹ a lu igho na ya ru na. Efe, uwẹ suẹn. Efe, ke mẹ ku uwẹ dọmwa ne ọdiọn. Wa mu ẹwe gha ne mẹ wa khian otọ a na khian emwi ya va na mu igho mẹ wẹ de emwi ne a ya ru. Efe, uwẹ soli mẹ wẹ vberriọ. Efe, uwẹ soli mẹ, rhunmwuda ẹmwẹ ne uwẹ ta na, ẹmwẹ na ọkpọlọ gbe unu. A khian otọ khian emwi ya va na mu igho ni mẹ, mẹ i ko guan sẹ. Emwa khian wẹ, iran wẹ ọmọdiọn, iran wẹ ẹmwẹ uyinmwẹ, iran wẹ otikun, ne otikun khin mu egbe mwẹ rrie otọ ya khuẹn wẹ, ma mẹ te khuẹn wẹ vbenian. Efe uwẹ mẹ mwẹ ra? Efe wẹ wa ti mẹ, wẹ wa ti mẹ, efe wẹ zua. Uwẹ mẹ mwẹ ra? Odẹ vbe a ru wẹ na ru? Wẹ tie, u mu mwẹ rre ovbiẹ na. U nọ mwẹ wa khian otọ khian emwi ya vẹ vbe a yi igho. Efe wẹ, efe degbe danmwẹ na emwi ne u danmwẹ. U te u guan sin na wẹ ma gbọn khẹ, te mẹ wẹ ẹmwẹ dan khian ladian vbe unu ruẹn. Ofẹn zẹ vbe a bete kia yu egbe vbe agbọn. U wa tie mwẹ ya rre ovbiẹ, efe wẹ mẹ mwẹ ra? Ma bẹghe emwi ne ọ si ẹzọ ma na. Wẹ emwi ne ọ si ẹzọ nẹ banban. Wa nọ, efe u zuọ. E degbe danmwẹ tie mwẹ, u do a bu mwẹ gbe, wẹ sẹ ne ọ gbe mẹ ọdẹ a? Utẹn mwẹ ni kẹ si rriọ nọ ta ye otọ na ma wẹ a khian ne otọ na mu igho ne wa ya ru. Hai! Iran wẹ ọdiọn otikun ne ọ ta kpolo yan, I mu egbe mwẹ rrie otọ sẹ, owẹ na ya kpolo, owẹ ne ya mu erhẹn ye ya, a miẹn otikun ya kpolo. Odẹ, emwi ne ọ khian wẹ, a deghẹ emwi ne I tama ruẹ, de ọ mu ruẹ ru, la wo, ne u ko do re, ne u ya bọ mwẹ. Rhunmwuda, emwa agbọn na, ẹmwẹ ke na lẹ egbe rrie, ọkpa ma vbe wẹ khin, ovbi iye ma khin. Iye ọ wu zẹ ima eva, baba koko ima osẹ vberriọ. Vbene baba vbe ya koko ima na, ma na ye keke, a vbe do gba vbe baba vbe na sẹ, ne a bu mwẹ, ne u dia mu ẹzọ fua, ne a gha ku, rhunmwuda iku ọre ọ ma sẹ. Wẹ a guan mwẹ ne I vbe rhan, ne u tabọ wa sọnnọ mwẹ, ne u tabọ wa sọnnọ mwẹ. Vbe iye wu, uwẹ ye kherhe nian. I mu ẹvbo vbo, I mu ẹvbo vbo ya gbe job. Baba mu gbe obọ nọ, ke I mu ẹvbo vbo ya fẹ. Mẹ na ọ mudia vbe iye ma wu. Vbe mẹ ma mudia, uwẹ ya khian ọmọ nian. Wẹ ni sinmwi agbo a. Wẹ emwi na tie iye wu, ọmọ wa vbe lele. E baba ne ọ guan na, wa i tie iran vbe wu nẹ, owa na wẹ rhọkpa, I guẹ. Na, a zẹ kpẹ. A khian emwi rhọkpa na, ọ ma. Wa gele tie mwẹ aro yi. Emwi ne iran ru nene uwa. Ẹ ta vbe na fọ je bọ vbe uwa, na fọ je bọ. Irọnmwẹ mwẹ. Baba, ugie na tie. Ẹ fi rhunmwuda ugie na tie ruẹ. Ẹ irọnmwẹ mwẹ. Uyinmwẹ ruẹn ne ọ maa, ẹ rhunmwuda ẹre tie ruẹ, vbene u ya yin lele mwẹ. Ọ wẹ ẹkpẹn khian biẹ ọyẹvbu, irẹn vbe obọ ne iran vbe koko uwa nọ o. Ekhọe ruẹ ne ọ maa da mwẹ kpe ya yin mwẹ na wẹ, ni na erhunmwu nuẹn mwẹ. Ọ gha vbe ma nuẹn. U miẹn do ba agbọn, u miẹn do ba emwi yeye. Wa ma ro mwẹ. Emwikemwi hia fẹẹrẹ ne I ghi ma na ghi ya yan agbọn, ehia vbe ma nuẹn. Ọ wẹ emwi lọghọ a gha lo, emwi lọghọ wẹ yeye. Eke ne u rhirhi sẹ nọ, rhie nuẹn, rhie nuẹn, ẹ a khian gha miẹn. Vbe ẹtin Osa vbe enikaro, vbe ọkọn dudu, akpama gba yi, ẹ ya na erhunmwu na nuẹn. Erhunmwu na nuẹn, ọ vbe sẹ ne ọtuẹn. Orhiọn ne ọ maa ne u ya ga mwẹ, ne u ya lele mwẹ, I na vbe wẹ erriọ Osa gha vbe a mu ọkhuẹ ne ọ maa, do vbe a mu nuẹn mwẹ. Erriọ khian gha ye ne ọtuẹn o. Ẹhẹn, ọ gha fu egbe, emwi lọghọ ye, gba egbe, ẹ viọ obọ rre, viọ obọ rre, viọ obọ rre, viọ obọ rre. Obọ eva, ẹ gba egbe. Ilẹ wo, ọ fu rre vbe ọ khian nọ. Eo. Baba. Eh? U rhie evbare ni? Eh, rhie evbare ni. Rhie evbare. Ma rhie evbare, but I take wey ni ra ju wa ni ya kpa ewa ni. Eh. Emiẹn ọnrẹn ẹ a ta na, ọ a ta sin. Emiẹn ọnrẹn, I bẹghe emwi ne u ru, I rhie ọre nẹ. I wa sẹ na wẹ, hi, ovbi mwẹ vbe emwa ọna na. Ọ ye ọ giọ. Ọ gha ma mwẹ, a bu ẹgbe. I rhie ọre nẹ, ọ la mwẹ egbe. Wẹ so mwẹ, wẹ sẹ. Ya wẹ vbe oke ladian o. Ọ wa de mu emwi rẹ ko kua. Ọmọ ne ọmọ, ọmọ ne ovbi. Baba, ugbo ne ọ rre uwu odọ ne a wa vbe gbẹn, ọ wa vbe sọn. Ne ọ wa vbe gbẹn ẹdẹ ne ọ ghi mwa. Orhua I gha de vbe nian na. Iye ye. A vbe wẹ vbe gha kọkpa vbe sunu gha gbẹn. Emwi ne ọ sunu, ne a muẹn fi uki nọ dee. Uki ni ọ vbe rrọọ. A i ke a rriọ ni ugbo ogi, rhunmwuda odẹ ma dẹ ne a miẹn obọ ne a ya wọlọ ẹre. Baba. Ee, odẹ. I ma mobọ ne iran stress ruẹ egbe, ọ sẹ na khama ruẹ dẹ wẹ viọ ebe mẹ. Vbene I gu ẹre guan na, baba, otọ ne ọ rre odẹ zẹ vbe odọ, I miẹn ba ya yọ nẹ. Emwi ne ọ wa da mwẹ ne ima na rhie the cash labọ mwẹ, ọ ebe ne ọ rrọọ. Baba, viọ ebe mẹ, ne I ke na ya sọ ebe ne ọ wa nọ odọ. U miẹn vbe ọ khin, de ne u miẹn yọ? I miẹn ba ya yọ nẹ, baba. Eba ya. Vbe a tie eba ya? Wa ne ọ do otọ. Ya. Enu wa gba do iko ni. Avbe enu wẹ, avbe enu khin. Ọ ma rhie ima ni ka vbe a vbe lurhu nẹ ke wẹ a khian otọ erha mwẹ. Otọ erha mwẹ khian khian sa. Otọ mẹ. Wa tọ kpẹẹ, baba. U ka vbe lurhu yọ. Vbe imẹ ra agbọn. Baba, ye wo ra agbọn. Odẹ. Ko mwẹ. Wẹ khian wa mu otọ khian. Ehe. Deghẹ baba khian nẹ vbe ẹvbo, ọ do su wẹ obọ. Otọ wẹ mẹ khian khian. Ọtẹn ima nọ. Ehe. Otọ erha mwẹ khian khian. Ẹ otọ wẹ. Ma i wa ta ne ma kan wẹ. Odẹ, uwa ya gualọ ẹre ne ọ do otọ ye otọ ne u ma yan. Vbe imẹ ra agbọn. Baba, wa ni khẹ mwẹ nẹ, ma nọ mu mu, a mudia kpẹlẹ do mu ukpa. Awa. Ẹ o. O khian mwẹ. Baba, viọ ebe mẹ. Odẹ wẹ sa mu ya. Baba, I za ọmọ ẹ. Iye ko ta ọkhọkhọ. Baba, viọ ebe mẹ ne I ya khian otọ. I wu khian odẹ. Baba! Viọ ebe mẹ. Baba, egbe wa wọ mwẹ. Odẹ. Lare. Ida. Odẹ. Gha wẹ ghe. Uwẹ ne yan ovbi mwẹ. Odẹ. Baba. U ya mwẹ rre keghe. Baba, viọ ebe mẹ. U ya mwẹ rre keghe. Baba, ta mwẹ vberriọ. Odẹ. Ne I wa ta ne ma kan o. Odẹ. Baba, a ta mwẹ vberriọ. Ya nọ wẹ. Baba, nọ na wẹ ne wa jọ ma vbe ta wẹ. Odẹ. Baba, sẹ mẹ. Odẹ. Baba, sẹ mẹ. Odẹ. U do a ta mwẹ. Ta mwẹ. Ọfọ. Baba. Ọfọ. Odẹ. Ya lu rẹ gbẹmẹ. Ya tian. Mẹ kpa gbẹmẹ, ipa. Ẹ o. Ya tie ẹgbẹe mwẹ hia, mẹ kpa gbe. Baba la, baba la. Wẹ ne iran do wa. Baba la. Baba na do tie, na do tie ẹgbẹe ban, iran na do emwi ne ọ sunu vbe owa. Mẹ kpa gbe mwa na. Baba la, la. Wa ẹvbo ne mwẹ lọghọ hẹ. Baba la, wo, wo, baba la. I kpa gbe. Baba la, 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 baba. O wẹ nọ. Ya gu ẹguan la, baba la. Ẹfe. Oye. Iwe. Ituẹre. Ọmọ ọdọ. Ọbokhian. Iyo. Ọbokhian hia vbo? Avbe ekpọnmwẹ sa. Wa vbe do tuọ mwẹ ẹre na. Wẹ, ọse na gba gu obọ egbe. Ọ mwẹ vbene ẹmwẹ ọnrẹn yi ẹvbo orhiọn. Ẹhẹn. Erriọ nọ, wẹ sẹ. Ẹ na wa vbe wẹ, ẹmwẹ ọnrẹn vbene ẹvbo na, mẹ ne ọ diọn wẹ. Mẹ ke I khian la wẹ ọmwa vberriọ wẹ. Ẹhẹn. Vbe ye mi ye gu ẹso ni. Ẹhẹn. Vbene ọmwa ye ọmwa, erriọ a ye. Erriọ a ye. Erriọ wa nọ. Ẹ nọ. Erriọ wa nọ. Iyo. Ọbokhian. Iyo. Ide ayọn nọ ma wa vbe rrọọ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ọ gha yọn ni, a ka esi ọnii vbe Ako nẹ. Ukpọn ne ọ yọ ọmwa ye ẹzẹ, a ka yọ. Emwi ne ọ ya mwẹ rre ma gberra wẹ vbene I ka ta ban, vbene ọmwa yọ ọmwa rria ye. Orinmwẹ ne okhuo Osato. Uza ne ọ gberra, ọ do tama mwẹ wẹ irẹn rhie ọdọ dee. A miẹn ighẹ iyẹn ne ọ maa nọ. Ẹhẹn. Ọ wẹ irẹn rhie ọdọ dee na vbe ọ khẹke, ne I do ya ha ọ. Ọ rhie ọdọ rre vbe Osato. Ẹsẹse. Eya. Uwe. Ọ gha tọ. Ọ gha fo egbe. Isẹ o, isẹ, isẹ, isẹ. Ọmọ, emwi ya fẹ ne a ghi ya yin. Ehia, ehia, Osanobua vbe enikaro ne ọ viọ ehia lele. Asẹ, asẹ, asẹ. Ẹhẹn, uwe, ighọghọ nuẹn, ivbi ighọghọ nẹ. Osa ruẹ ẹse, enikaro ruẹ ẹse. Ne ọ ka bọ wa ye mwẹ vbe ọ ma gberra wẹ, ẹmwẹ mu ikhuo eso, wẹ a koko iran, igho na ya koko, ugbẹn eso ye na hẹ kua. Mu rhia. Tale, tale, tale. Ye ọkpa khian. Ẹ o. Ẹ ni ya mi wa ya ghọghọ ne uwẹ na Osato. Kakabọ wa sẹ ọmwa ọyẹnmwẹ, wẹ ọ ma ye ekhue mu mwẹ. Eya. Wẹ do ya, ọ ne u gu mwẹ a rre evba. Ẹ o, iya, ẹ o, ovbi mẹ vbe nọ. Ẹ, sẹsẹ. Ẹ o, ovbi mẹ nọ. Ẹ, ima hia miẹn agbadia vba. Erriọ khẹke. Ẹ bẹ gbe mẹ vbe khin nia. Ẹ, tara. Iya. Tara. Ah, o, Osato ma ye ekhue mu ima. Ọ ru ẹse vbe Osato. Erriọ wa ghọ ọvbokhan ni na wẹ, okpia ne ọ rrie ọvbokhan na. Ẹ o, okpia ne ọ rrie ọvbokhan na. Wa mu ẹmwẹ ye erhunmwu. Ẹ ya dekun avbe witch levels. Ni mu tala wẹ kua ye kua da. Na Osanobua gie ọvbokhan na dekun emwa dan. Ọ ma, ẹ i te rẹn nene ọmọ o. Ẹhẹn, irẹn wẹ, ẹ i re ọmwa dan ghẹ, ẹ i re ọ khian vbe dekun Osato. Iye hie, iye hie. Wẹ vbe irẹn vbe ọmọ dan. Okaro ne imẹ wa miẹn nene ọmọ okpia. Ẹhẹn. Ọ wa ho ma rhie emwi ekhọe. Ekhọe. Ọ keghi wa, sokpan wẹ, ose ekhọe o. Ọ wa ye egbe, ẹhẹn, ne a tọ mẹ ne iran ta ẹre. Tara. Ẹhẹn, ekhọe ose. Ẹsẹse. A ye vbe rẹn, wa vbe miẹn. Ugbẹn so. Ẹhẹn. A ye vbe ghẹ, ọ wẹ, a ya ọka ne ọ ma wo. Ẹ, ọ dẹn. A ya suẹ wo. Tara. Eya, Osato, a fu egbe ọmọ ni. Isẹ o, isẹ. Ọmọ ne ọ mu ose, isẹ. Ne a gu erha mu. Ẹsẹse. Vbe ọ kere ghe ne ọmọ ivbi vbene okpia. Mẹ ka wa ya gbe ima rẹn o. Ẹhẹn. I na wẹ, I wa ya, I si ẹre ọ, dobọ si ọ ma rẹn. Ẹ rhie ekhọe la mwẹ owa. Awa. Ẹ o, awa. Mẹ i wa gele ghe, ọ rhie, ẹ i na nọ ne okpia wẹ, de ọ rhie ẹvbo ne u khin, ọ wẹ ovbi Ẹdo ta. Ovbi Ẹdo ta, ẹhẹn, a ta na. Ẹ i na wẹ ọ gua wa zẹ. Ọ gua zẹ. Ẹhẹn. Ẹ o. Eghọn mi ghọn ni, ẹ o. Ẹ o. Ẹ o, egbe mẹ mi. Ọ wẹ na miẹn odẹ la rrie vbe ẹvbo eghọn, a na wẹ ọ ye vbe Ẹdo. Ẹsẹse. A miẹn ẹvbo ne ọ ye vbe Ẹdo. Hausa. Eban ta ẹ, avbe eghọn, ẹvbo na te eghọn, avbe, e ya yin piripiri. Piripiri. Idan bun sẹ vbọ. Igbọn bun sẹ vbọ. Igbọn. Ẹn ti ya. Ẹ o, abiọmọ wẹ, awa, ọ ma mẹ vbe kue mwẹ. Eva ni mwẹ na wa rrie okhuo ọvbian, a rrie ẹre dee, awa wa. Ẹ o, ẹghẹ nẹdẹ, ẹgbẹ ne ọmọ kere a nọ. Ẹsẹse. O, eya na ye piripiri na. Piripiri. Avbe a dele ya khian, dele yọ khian. Eghọn iran mwẹ lele, iran mwẹ emwi rhọkpa, iran mwẹ. Iye hie. Eya wa vbe yin piripiri. Iye hie. Awa. Ọ si egbe vberriọ. Uwẹ ẹse. Uwẹ ẹse. Ma rre evba dọ. Ẹsẹse o. Ma rre evba. Ma rre evba. Wẹ rre evba ma gba, wẹ ma tota khin mọ ma gba. Iye mẹ. Iye ma yan, ma yan mọ. Ẹhẹn. Uwẹ ẹse. A wẹ imẹ mwẹ emwi ne a ru dẹ wẹ. A wo vbe Ẹdo ne ọmọ na wa rherhe na nọ. Ẹdo a khara. Ẹdo ne uzọmọ. Ẹvbo na hi na la rre. Wẹ kpa ya mu ivbi eghọn. Ọ gha re te ọ wẹ eghọn ni la evba. Ah, yeye. Ẹmwẹ ne I ya ru. Yeye. Imẹ a kpẹ yan ọmọ rre ma. Ah! Ivbi eghọn na wẹ emwi eso ye uwẹ aro. Ẹo, erriọ de o, ogieva mwẹ. Wẹ wa ma. Wẹ ẹse. Wa ma. La, de vbe kẹsẹ, Oduza nọkhua. La unu la wowo. O, wa miẹn aro miẹn ghẹ. Wẹ ghẹ vbe miẹn, ọ kevbe sẹ rhie rriọ, mẹ a sẹ evba. Wẹ ẹse. A ya sẹ evba. Wẹ ẹse o. Ẹo, owe. Wa tọ. Ileva, ne evbare ma ye ga. Ah. Evba ọ wẹ wa do khian evba ota. Ekpa kukẹkan mu rre ghe ọvbokhan na. Emwi rhọkpa i rrọọ. Ogha. Ileva. Ileva. Vbọ khin, vbọ khin, vbọ sunu? Wọ ẹmwẹ ni na, vbọ sunu? I ma sẹ ne ọ tie. Ẹ wa sẹ. Ekpa kukẹkan wẹ mu. Ọna ọ wa lesi, ekpa kukẹkan wa lesi. Ẹ? Wa mu evba ẹre ghe ọsẹ ne ya rrie evba wẹ, ekpa kukẹkan, emwi rhọkpa ru wẹ. Ẹ na wẹ, owu ẹ rhie igho ye otọ na le evbare. Wẹ na rẹn ghẹ rhie igho ye otọ ni, wẹ ma rẹn wẹ a rhie igho rre na le evbare. Ẹ ọmwa mwẹ ma ya ye vbe owa na. U ka nọ mwẹ ni wẹ, ne I rhie igho nuẹn. Ugbẹn vbe wẹ ma rhie igho otọ, wẹ nẹ mẹ. Ọkpa ma wẹ ta na. Baba, owẹ ma rhie igho otọ, ne I rhie igho otọ ne uwẹ ya le evbare. Wẹ ne wa mu ọkpan ogha, u na mu gun mwẹ. Ẹ, rhie ohanmwẹ guẹ. Ohanmwẹ gbe imẹ. Ohanmwẹ gbe imẹ, wẹ ọkpa ohanmwẹ gbe. Ileva, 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 wẹ ọ he mwẹ Ileva. Wa ma, I bẹghe ẹre vbe na hia vbe ọ dee na. Okhuo na nuan rre, ọ ma. Ọ wẹ ọ mwẹ obọ mwẹ obi, ọre ọ ye okhuo. Wẹ vbo, wẹ mwẹ obi. Ọ mwẹ obi, ọ mwẹ obi, ọ ye okhuo. Wẹ vbo. Ọ wa ma, ru vbiẹ mwẹ. Oh! Ẹta. Ọ ma. Italẹ mwẹ. Lẹwa koyọ. Ituọ, ituọ, ituọ. Awa yo din rhie ovan. Ọjọ wẹ, wẹ ma rẹn mẹ. O ma rẹn mẹ. O ma rẹn mẹ, mẹ ma biẹ. La ghẹ gui, ma rẹn ghe ọnii asọn nọ. Ogieva mwẹ te do. Ẹ rre owa. Iya. A miẹn miẹn egbe vbe uhunmwu eban, ma kpẹgbe na, wẹ irẹn die owa. Egbe na. Ẹ, yi mẹ. Bu ẹre nian, de, iwẹ rre owa wẹ wa vbiẹ miẹn egbe. Wa miẹn egbe, odẹ ọsẹ owa nẹ. Ẹzọ nọ ra, ọ wẹ ka gba mwẹ egbe ẹzọ. Ah, ah. Ẹ rre owa, ẹ la rre dọ wẹ. Owa gu wẹ. Wẹ mwẹ owa. Ẹdẹ a wa gbe. Uwa gualọ eke hia nọ a na wọn kaikai. Wẹ dẹ na vbe, wẹ dẹ, wẹ ota vbe uwẹ ne uwẹ da. Vbọzẹ ne ọghẹrẹ na rhie emwi ọnrẹn. Kakẹrẹ. Ẹre gba mu eka, uwu ọdiọn wẹ a dọ. Ekẹnkẹrẹ rre owa. Ẹre gba tie wẹ vberriọ. Ma rẹn. Ọkpẹ ru ke unu yo ya mẹ. Mẹ nọ ne mwẹ ogieva mwẹ rre, ọ khọrọ ru ya legbe da sọ. Ẹ mwẹ ruẹ. Ke mu ma ẹ. Ilẹvba gele khin, ọ gha gele lẹvba. Wa ẹ khian kpẹgbe. Ẹhẹn, erriọ iran khare. Eo, ọsẹ okpia ne ọ vbe muẹn ye owa. Ẹyẹn, ẹyẹn mu. Wa lẹ. Eo. Wa lẹ. A khian rọ. Baba na rre. Ọma, a vba gbe. Ilẹvba ne u wu khin ni, a kie wẹ ọkpọ ẹre. Du ma rẹn, ne I tama ruẹ. Ọdiọn wẹ rororo. Ha! Wa gu ro se. Ẹbọ ne u tie ni wọ yan, ẹ i mẹ, ẹ i ma vbe ọmọ. Ẹ, owe. Wa tọ kpẹẹ. Ọ bu khian gie o. Wẹ ne I vbe do tuẹ na wẹ, ẹ i ukpokpo, ẹ i ukpokpo yọ gha khin. A khe vbe yọ vbe ukpo. Ọnii ẹdẹ owe. Ẹ wa, owe tobọ ẹre. Ghẹ ya, ghẹ ya, ghẹ ya, ghẹ ya, wa ya do a tuẹ wa na vbe ne I vbe a dee. Ne I vbe do tuẹ. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Ọ wẹ, ọ ta wẹ, vbene ọmwa yọ ọmwa. Erriọ a ye. Sẹsẹ, sẹsẹ. Ọ wẹ, ọtẹn gha bun, ọ sa zẹ vbọ. Ẹ i mẹ ọkpa, okpia nọ rre ẹvbo na na miẹn wẹ, wẹ fo vbe ọghe imẹ. Ẹ ọ ya mwẹ wẹ ne I vbe do, vbe a de vbe do tuọ. I kabọ, I kabọ kpọnmwẹ. Wẹ sẹ wẹ. Ẹ, wa tọ. Wẹ sẹ. A miẹn ya ku itan ban wẹ, ẹ i ukpokpo yọ gha. Ọ ya, ọ ya, ọ ya. Ka vbe ya ku itan kugba kẹghẹ wẹ, vbene ọmwa yọ ọmwa ya ye. Erriọ a ye. Sokpan, Ọ mwẹ ẹdẹ ọkpa ni do imẹ mu uwẹ vbe owa. U ma rre owa o. Ẹ i na do vba amwẹ vbe ẹghẹ odẹ, ilẹvba wa tie ẹre ma rẹn. Ilẹvba nọ. Ogieva mwẹ vbo, ọ ghe mwẹ kun sẹ otọ. Ọ wẹ rre owa o, iya, I ma ru uwẹ gba mwẹ egbe zọ ra. Ọ wẹ ne iran khian vbe otọ ghẹ, ọ mwẹ kankan, kankan vbe do fian rre vbe do, I na wa. I ma vbe, ọ wẹ a ma rhunmwuda ma rrie ma, a rhunmwuda uwọnmwẹ rriọ o. Ẹ i na ko, oya ni na wa vbiẹ oghian mwẹ gbua, ẹ na wẹ sokpan, emwi sẹ ẹdẹ ọre. Ẹdẹ ma vbe gbe, ẹ wẹ ẹdẹ ne ọ vbe okhan gbe ukẹvbi nọ, sa o, ẹhẹn. So, enu a wa ro, orhiọn mẹ o, ẹhẹn, a i zẹ ọse ne ọmwa, emwi ye ọmwa zẹ. Okhuo ni, iyayi, ọvbugbe na dẹghe ọ de ru ọmwa o. Ọni, igama khọ vbe egbe ọ vbe fua, ne uwa rere rhie obọ lele. Ọni iran wa rhie oghian owa owa. Ọdiọn wẹ, ọ wẹ oghian ọmwa a zin egbe nẹ ne ọ guan fo. Wẹ ghẹ ye, ẹ ye rhie anu a. Ọ gbe ihọ ẹre nẹ ẹghẹ ọnii. Ọ gbe ihọ ẹre nẹ. Vbene uwa ghẹ ẹre ni, uyinmwẹ nene ẹ vbe gu ẹre. Ọ kẹkua. Ẹ ma vbe, ẹ ma ka abọ kpa mwẹ ọnii, rhunmwuda wẹ, ọmwa ne ọ vbe rhie, orinmwẹ ne ọ vbe rhie ẹre o. Ọ wẹ ọmwa obi, ọmwa obi, ọ ye okhuẹ. Odẹ. Ẹhẹn. A vbe wẹ, ẹ rhie anu a, I wẹ ọ gbe ihọ ẹre nẹ. Ọnii a ma kpẹ, ọnii okhuo na ya yin. Ọ gha mwẹ ẹdẹ ọkpa vberriọ. I na wẹ, ohanmwẹ egbe mwẹ, ne ọ mu evbare gu mwẹ. Ne ọ rhie evbare mẹ. Wẹ emwi ne ọ ru vbe uhunmwu dan ni. Ọnii ne ọ kẹkua ke owa rre, a ma koko ẹe. Ọ na wa gu, ọ na mu ọkpan, ọkpan kẹkan. A ma vbe sa amẹ yọ, emwi rhọkpa i rrọọ, ọ na wa mu ne oguọmwa dia ovbi ẹre ne ma rẹn, ọ na wẹ ne ọ mu gun mwẹ. Oho! Mẹ na wẹ na wẹ, ohanmwẹ egbe mwẹ na wẹ, evbare rre, mẹ ghi wẹ ọkpan, emwi rhọkpa i rre uwẹ. Ogha, ọkpan ogha. Erriọ ghi do ze sẹ, erriọ ghi yin. Ọdiọn wẹ ne u lahọ ne u ya, oya ko oya ne ọ ya nuẹn, mẹ ọ ya ẹre nuẹn. I ta eba na wẹ, ọ gbe ihọ ẹre nẹ, eke ne ọnii nọ ne a bi, a bi hin evbare. Uyinmwẹ gẹnẹ, mẹ ma vbe ya koko ni hẹ, ma, eke ọ na bibi khian ghe odẹ ọ na miẹn mu. Ọ na miẹn mu, ọ rhie okhuo rre ikun. Eu. Ọ ma, a wa vbe rhie okhuo, ọnii na wẹ irẹn vbe rhie okhuo. Ẹghẹ ya ta vba, ma mu igho yọ, a mu igho yọ uhunmwu. Igho ne imẹ a mu yọ uhunmwu ya ru, I wa koko ẹre ye kua, I ru erhẹn yọ. Erriọ ighẹ. Imẹ a ya, igho ne imẹ a ya mu yọ uhunmwu ghe emwi khọ ni. Emwi khọ kpa eva. Awa. Ke ne ọ wu na lẹdin nọ kẹkẹ. Wa wẹ ta ẹ. Wẹ se, wẹ se. Wẹ se. Orinmwẹ fi. Ẹ nọ, ọ ya mwẹ tie ruẹ. Ọ wẹ, ẹ i ba ke zin egbe mwẹ, I wa hia. I wa hia vbe owa mwẹ na ke do a dee. Ẹ rhunmwuda ọmwa vbe ghẹ ghe ọtuẹn na, odẹ. Oya bun gbe, ọ ya mwẹ tie ruẹ, I na wẹ ne I gu ẹe guan. Oya bun gbe, vbe obodẹ, ne I wa re vbe obodẹ, ke irẹn ka mwẹ ọnrẹn. Ẹ na sunu o, ya sẹ egbe ovbi ẹre. Ẹdẹ gbegbe, ẹ wa ye oya mẹ. Oghian mwẹ, uwu erhẹn, ẹ oghian mwẹ ghi wa ye obọ iran. Ọ ya mwẹ tie ruẹ mwẹ. I vbe guan vbe ẹgbẹ mwẹ eso guan. Bros, obẹ. Uju be va kunu, ọlọghwe. Wẹ wa ti mẹ ba wẹ do mẹ ta fi oko wa. Ọ ma mẹ fi dia. Uwẹ wẹ mẹ ni kpa owa mwẹ, ni ho owa nuẹn a? Wẹ ọ yan owa na? Wa wẹ okhan, wa yan owa na? Baba. Ẹ? Dọmọ ne ọ yan ẹ, ẹ mọ rriọ ẹvbo ukhu. Mo yan owa mwẹ. Wẹ bọ wẹ. Wẹ bọ. Wẹ wu, wẹ wu, wẹ imẹ a rriọ ẹvbo ukhu. Mẹ wu. Wẹ wa la bọti. Iya la bọti. Odẹ. Wa, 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 a ma mẹ fi dia. Epa. Ẹfe. Ọmọ. Ọbokhian o. Tọ. Epa, listen. Ọmọ, ọ wa ma. Uwu. Iwu. Iwu. Oge do tie mwẹ, do tama na. Mẹ wẹ, emwi agbọn khian tama mwẹ. Mẹ te emwi agbọn. Ẹ da wọn o. Ẹ da wọn o. Ẹ da wọn. Ẹ dọlegbe tie mwẹ emwi ọ ma ma na. Ẹ dọlegbe tie. Ya ye ubẹghe. Ubẹghe. Wa ma. Odẹ ma ye fi werriẹ, baba. Oya ni khian. Vbene a gba ghe rria ghe wa ye yi. Baba, mẹ a vbe blame wẹ ọkpa. Oya na ya fẹ wẹ unu a ye gbe oya rriọ. Owa ni gbọ vbe ẹdẹ ọ wẹ do kie. I khama wẹ, tota kevbe vbe Ẹdo, uwẹ rẹ uhunmwu ma ni go. Do uwẹ gu imẹ rre Ẹdo, oya na rhọkpa u miẹn. Ni mẹ rhunmwuda odẹ mitanmitan, khian kan awọ ne ọ ma ma, ni lẹ sẹ owa mwẹ ra? Ẹ? Ẹ o, ẹ to a lẹ. Ẹdo wẹ a nọ a ya tọ. Ewa ni rre ne uwẹ na, e BP kherhe kherhe ọ ya rre. Osanobua ma miẹn oku e BP. Iran miẹn. Ọ wa zẹ uwu na bọ na tẹn egbe mu. Ẹ na ta na ghi ta, baba mwa. Toto ta yo. So dẹ vbe okhian ye owa. Ne u miẹn eke na tọ mwẹ baba. Rẹn ne u tae, ọmọ ne ọ wu iye irẹn vbiẹ, irẹn vbe vbiẹ. Baba, ọbokhian, wa tọ kpẹẹ. Dọmọ, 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 dọmọ. Baba, bu ma de wa na. Wa gi uhunmwu nene a miẹn a si mwẹ ba di. De nọ ma nọ. Nọ ma nọ. Baba, dọmọ. Nọ ma nọ. Ka gba tọ kpẹẹ. Iran hia wo. Ma vbe rrọọ, ma guosa. Ma guosa. Erhan wa. Ọ vbe rrọọ. Dọmọ. Kọ. Ọtẹn, ọ wẹ, ẹ i emwi ọvbehe ọ ya mwẹ rre. Ẹ i emwi ọvbehe ọ ya mwẹ rre. De nọ ma nọ. Wẹ ne ọ ma vbe vbe nọ. Ẹmwẹ, ẹvbo mwẹ ghe odẹ. Odẹ. Odẹ, ẹre ọ ya mwẹ rre. Ọ vbe sunu. Ẹmwẹ ọnrẹn, ẹ i do talọ ma mwẹ. Ewẹ vbene ọ ya yin, vbene ọ ya yin ghe odẹ, ke irẹn ka mwẹ ọnrẹn ne ọ wa tie irẹn lẹvba. Ewẹ vbene iran eva ya yin vbe owa mwẹ, ma rhie mwẹ, ko khian mwẹ yọ hiehie. Ne ọ ya bọ owa ghẹ fe. Ne Efe wa ya bọ owa, ọ ya si a khian. A i te ne odẹ vbe amwẹ ghi ye. Iran wa rhovbiẹ mwẹ. Iran ye oya mẹ. Uyinmwẹ ọkpa ẹrọ ne iran ru mwẹ re. Uyinmwẹ uze hia odẹ vba, odẹ ghe mwẹ a mu ye otọ, ọvbokhan ghi lẹvba, ọ tọn. Baba, odẹ vbe amwẹ ọnrẹn, I lẹvba. Iya. Iran ye oya mẹ. Iran rhovbiẹ uwẹ. I wa si. Iya! Vbọ rhie wi? Iran miẹn. I ma rẹn. Emọ na ghi miẹn na o, ube, odẹ a rre mu uwẹ. Iran wa ọvbokhan ghi lẹvba. Ọvbokhan nene, gbe ma ra. Rhunmwuda. Uvbi eso a miẹn uwa. Ne obọ vbe gbe kan wa. Osanobua mwẹ. Ọ vbe miẹn ne ọ muẹn ye owa. Ẹ gha ru manamana. I odẹ, odẹ, odẹ. Ọ ya mwẹ ọrọre tẹmwẹ na wẹ, ne I do tu ma wa nẹ ẹgbẹ. Ne I do tu ma wa nẹ ẹgbẹ, na gua mwẹ rre obọ odẹ vbe amwẹ ọnrẹn ghi lẹvba. Ọ wa gie odẹ gu mẹ guan. Ya tua sẹ, ọ wa gie odẹ. Ọ ya mwẹ ọrọre tẹmwẹ. Ọ ma, baba, vbene ọ ye na na. A tie ẹgbẹ ni kẹre. Avbe ni kuan, ni wan ni rre ẹgbẹ na, a tie iran. Ẹmwẹ na, a wa ta, oya ne ọ wa khẹke, a rhie ẹre nẹ. Kẹkẹ vbe ọ kha ni. Do egbe ọmọ khọ khan ha nẹ, ọkpa. Ọ khuọnrọn mwẹ nọ. Ẹ o, ẹ ọkpa. Khuọnrọn mwẹ nọ te. Ẹnẹ kẹ mi ya. Vbe wẹ ke evba wa tie. I lẹvba. Avbe mu ni ye owa. Osanobua, ẹ o, ivbi eso a miẹn uwa, ivbi a gele kha. Wa mi ke de yi. Ẹ ọ ya mwẹ ọrọre tẹmwẹ. Baba, la wo la, ẹgui, ẹgui, ọmọ nọ, ọmọ sẹghẹ, ma a guan yọ. A guan yọ. Ya wa luro. Mẹ a luro, na do guan yọ. Wa tọ kpẹ dọmọ, dọmọ. I, jẹ ya i gualọ emwi rhie rre. Ẹ, ọ kẹgbe so wa mwẹ, ẹ, baba, wa lele mẹ. A lele mẹ. Isẹ. Isẹ. Ọba dọmọ, wa tọ kpẹ. Idẹ. Ọtẹn mwẹ. Baba, bọ khian. Ee. Wa yere. Tadesi ma. Ẹ o, emwi ọ vbe ya feel ẹkua kherhe kherhe na wẹ, ọ wẹ, a rẹn ẹdẹ ne, a rẹn ẹdẹ ne a kpa. Na wẹ, sulẹ, sulẹ dẹrriọ. Wẹ gha kpa, Osanobua ne ọ gu mwẹ tọ sẹ ne I guẹ sẹ. Wa tọ, wa tọ, wẹ kpa baba. Ẹhẹn. Wa tọ. Ẹ na wẹ ne I do khama, khama uwa ne ẹgbẹ, khama uwẹ, khama iran ni kẹ. Emwi mwẹ, emwi mwẹ, a khian gha re. Ne ọ winna ọdiọn ghe odẹ, ne a rẹn wẹ a ma rhie emwi nẹ, ẹ wa ya rhie emwi nẹ. Rhunmwuda uyinmwẹ ọnrẹn, uyinmwẹ ne ọ ma gba ne u guẹ ẹre. Emwi mwẹ rhọkpa, wẹ ne ọmọ rhọkpa ne ọ ye emwi mwẹ ne ọ mu ehia ne ọ fuẹn wan, ọmọ ne ọ fuẹn ukhu nọ. Ne ukpogieva ne ọ rrọọ ne ọ sinmwi ighẹ fe, emwi ne uwa biẹ nọ ni, ẹ wa gie bun sẹ. Ẹ i do tama ruẹn. Ọnii ne ọ wa ru ye, wa ru uyinmwẹ odẹ ni nian, yanghan, yanghan, yanghan. Ẹ i ru ima ẹkpa. Emwi ne ọ ya mwẹ ta na, ẹ, mẹ gba ẹre, aro ẹre ma uhunmwu. Ne a miẹn wẹ emwi ne uwa rhirhi a biẹ nọ, ọ khian ne ehia. Ọ gha khian ne ehia. Sokpan baba, ẹ i na gbe uyi otọ na. Emwi ne u ta, sokpan, ọmọdiọn, odẹ te khin. Ovbi ọtẹn ni la ọni. Ẹ nọ. Sokpan wẹ otọ Ẹdo, a vbe na vbe wẹ. Ọ te la evba nẹ, ọ gha ọmọdiọn, ọmọdiọn, ẹ vbe na biẹ ọmọdiọn, ẹ rhie biẹ enu ukpogieva, ẹ rhie biẹ enu keke. Ọmọdiọn ne ọmọ nọ fuẹn okhu. Ẹ? Osanobua ẹgie, ọmọdan la uhunmwu. Ọmọdiọn, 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 ọmọdiọn. Ọ khian ne emwi ni ya fẹ, oghian mwẹ do, Osanobua gun ẹgbẹ, gun ẹgbẹ o, gbe o. Ọma, baba, a biẹ ọnẹ fe, a biẹ emwi nẹ fe. Na wa ma rhie emwi nẹ, ẹ wa khian rhie emwi nẹ. I ta ẹre nẹ. Go khian koko ne ọ mu khian. Ẹ o, a wa. Ọvbokhan nọ rhie ovbi mẹ. Ẹ? Baba, emwi ne u khare, ẹhẹn, ya vbe gu, avbe eni wan ni rre ẹgbẹ na guan. Ẹhẹn, ẹhẹn. Wẹ ke ọ wẹ. Emwi wẹ ta, ne avbe ivbi na kha rhie obọ lele, eri wẹ mwẹ a rhie obọ gberra. Ẹ o, eri vbene wẹ vbe gualọ mwẹ yi. Ọmọdiọn, ọmọdiọn, ọmọdiọn. Ẹ vbe na biẹ ọmọdiọn, ẹ rhie biẹ, ẹ rhie biẹ ne okeke. Ẹ rhie biẹ. Odẹ. Odẹ, ubẹghe nian, ubẹghe. Uyinmwẹ gue. Odẹ. Uyinmwẹ gue. Isegbe wẹ fi. Ẹ o, wa gha mwẹ uyinmwẹ. U mwẹ uyinmwẹ, ọ kha mwẹ uyinmwẹ. U gha mwẹ viọ, a wa. A wa ma rhie emwi nẹ nọ. Odẹ, u miẹn agbọn se. Ẹ wọ wẹ wa wa tie, avbe imoto ni mwẹ, etaya wa mu nẹ. A fi ẹre lele. U ma gua zodẹ, u ma gua zodẹ, odẹ, u ma gua zodẹ, odẹ, u ma gua zodẹ, u ma gua zodẹ. Baba, wa vbe oko wa? I wa rrie oko. Na ya ye okhuo rẹ. Vbene u kere dian sin? Kpẹgẹrẹ ma kpẹgbe. Ya la wẹ. Ya, wa ya na wẹ ni vbe. Ya la wẹ, ya yọn khẹ vbe. Ẹ, ta ni vbe rrie ẹvbo kere nẹ, ẹ do wa vbe yi sin. Mẹ tota dọ. Gbare na ta. Inu ya ga. Ẹhẹn. Ẹ o ta edian ghẹ, ẹ o hia. Okuo wa. Ọbokhan. Dọmọ sa. Dọmọ. Kene u ye wo? Ọ wa vbe amọ. Sa wẹ si. Ovẹn. ne I kakabọ kpọnmwẹ. Zẹ vbe uyi ne u ye vbe ọghọ ne u mu yọ vbe egbe ke ẹdẹ ọgha dee. Ya rre emwa, irẹn vbe owa mwẹ nọ o, ẹ i mwẹ ọkhan. Egbe mwẹ ya, ya ye furre ọ ye kuẹ. Na wẹ emwi ne u mwẹ u khian mwẹ ba ọmwa. Do ta ẹse vbene wẹ a biẹ ọmọ, ọmọ ghi biẹ ọmwa. Biẹ ọmwa. Oya mẹ kakabọ ne emwa. A vbe erhunmwu rhie nọ kpa nẹ. Eke ne uwẹ tota ye na nian, usun eke ne a gba rhọrhọ koko ẹre koko ẹre na. Eya. Ọ ugbodi nọ i rrọọ a i vbe ba. Obọ sẹ mwẹ baba. Ọ na si ẹe na khama ruẹ, ke ẹghẹ ne iran deghẹ, ọ na do tota ke owa mu kpọlọ, ne u sẹ odẹ vbe a mwẹ. Ọ vbe ye mwẹ na wẹẹ, ovbi mwẹ sotọ. Ọ kakabọ sotọ. Kakabọ sotọ. A i la owa. La owa, ẹ wẹ ne owa vbe ye sin, owa ye, ne I ya rre ke ẹdẹ ọgha dee. Ọma, de ne I ya, ne I tie iran ne iran rhie ayọn. Ẹhẹn. Ayebo. Ẹhẹn, ọnii bọ. Ọ wẹ, a i ọnii. Ọnii, owa. Ma ma, tie iran nẹ. A rre evbare. Ẹhẹn. Baba, baba, baba kpa, baba kpa o. Umẹ emwi ne ọ mu rrie, umẹ egbe ne ọ mu rrie. Okpia nọ ẹmwẹ mu. Ebibiso, ebibiso, ebibiso. Ẹmwẹ mu ẹmwẹ nọ bi kpasaka. Eye a tẹre, ẹ u vbe. Awa, awa. Ẹ! Ẹ! Ẹ ghi kpa wọ wa. Ọma, ọnise, ọnise. Baba, baba gha kpa wọ wa. Baba gha kpa. E drop people dey baba. Ọnise, where are you? Wẹ ne ọmọ diọn, wẹ fi ẹre nana. Gbe wa guọ mwẹ, ẹ na ya wẹ na je na. Ọmọ ẹ mu ẹ. Ọtẹ. Ebibiso. Wọ. Ina vbe kpa wa na. Oye ka. Imẹ suẹ. Ina wẹ drop nẹ baba. Ọ wẹ hian miẹn fe. Ọ wẹ hian miẹn fe. Ọ wẹ hian miẹn fe. Ọsẹ. Ọnise, ọna na viẹ yi. Ọna na viẹ yi. Ọnise, vbọ ya sunu ẹ na, vbọ ya sunu ẹ. Una, ọ ka gbe gi ma rre. Ma wẹ e baba ọ rrie owa. Ọ na ma do nọ. De ẹmwata gele nọ. Baba ma miẹn ẹmwata nọ. Vbọ ghi ya sunu ẹ. Ẹgbẹ wa wẹ se. Wa wẹ se. Igho wu ọkpa. Erha mwẹ sobọ vbe urhu mwẹ. Ọ wẹ, ya fẹ wẹ ne ẹ do miẹn wa, wa ghi vbe rrie, ọ kha mwẹ ladian. A baba wa rrie, u wiẹ fi o. Baba du mwẹ, ọ kha mwẹ du mwẹ ma ne baba ẹre nẹ. Ọsẹ! Eve wẹ ya gele wẹ yi ra. Wẹ kẹ. Ọmọ diọn. Ọma, ọ kha wẹ, baba ya du mwẹ ma nẹ, ya du mwẹ ma nẹ. Ọ na wẹ ne iran dee, ọ wẹ ne iran dee. Ọ na wẹ okay, vbene ọ ye na. Baba, ẹ sẹ, u sẹtin ye ma ne uwa khian vberriọ ni, I na baba mudia, I na ladian na mu eka. I na la moto. Ẹ baba ya la moto. Ẹ baba ya la moto. Ẹ baba ya la moto, ne mẹ ghi dia wẹ, ẹ fẹ bu vbẹrẹ. Ọwọkpa, wa nẹ fe o, wa nẹ fe o, wa nẹ fe o, ẹ o, mudia, wa nẹ fe o. Mudia, mudia. Wa fo vberriọ. Ọni vbe ma wẹ, odọ efe ọ na wu, ẹ o wa. Ẹ wa na o. Ọ ma khuọnmwi, ma khuọnmwi. Ẹ ma khuọnmwi o. Adamẹ. Ẹ ma wa nẹ fe o. Ẹ fe, wa wera vbe. Ẹ fe, wa wera vbe. Ọnise. Ọsẹ. Ẹ fe, wa wera vbe. Ẹ fe, wa wera vbe. Ọkwa ma. Ye obọ ye ọkpọ rre. Ọsẹ. Ye obọ nẹ. Ne ima miẹn ke na, ne ima khian tama ka ẹgbẹ kegbe, ẹgbẹ ni ke ẹ ma ye na. Wa nẹ fe. Ẹfe. Ẹfe ne u gba te wẹ. Ọna na ya zọ ru. Vbọ sunu, vbọ sunu, vbọ gbe baba. Ọdọ ta ni wẹ owa wẹ ọ na. Emianmwẹ nọ, vbọ sunu, vbe ima guan. Ẹgbẹ mwẹ wa rọ sẹ. Ko yọ. Ẹmwata ne ọ wa ẹmwẹ na. Ai! Sokpan kpẹ kherhe, wẹ wa mwẹ kakabọ. Fever kherhe, malaria kherhe, ọ wa wẹ baba, a na rush ẹre. Ọ i sẹ hospital vbe BP ọghẹ, ọ high. Eo! Emwi ọse ba. A kevbe na rhie ukhu yọ na wẹ ẹre wẹ. Ofo. Ẹ o kpa yi. E BP yeye la egbe. Ẹ yeye la egbe. Amẹ, amẹ, amẹ o. E BP. Amẹ. Erha mwẹ BP ọghe ha. Ọvbokhan mwẹ ọmọkhu ne ọ rhie nẹ. Ọse. Ọmọkhu ne ọ rhie nẹ, ne ọ rhie nẹ. Ẹfe gha nọ erha mwẹ BP na la egbe o. Ẹfe gha nọ erha mwẹ BP na la egbe o. Ẹfe, ẹfe, olu baba. You do one and one. Ube yi ami a o. You do one and one. Sirima. You do one and one. Wa tọlọ wẹn. Ọkẹgbẹ, ọkimare. Erriọ nọ. Sirima, ẹ wa wọn na. Wẹ nọ vbe ẹgbẹ. Ọma. Ọtẹn mwẹ rhie mi. Ẹ ma ọnẹ. Ma ya gu ọkẹgbẹ guan hẹ ẹgbẹ ni kẹ. Kevbe kevbe ne I ta, ma ju wa. Wa wẹ sẹ o. Ẹ, wa wẹ sẹ. Wa wẹ sẹ, mi je ma wu, uwu ne ma gọn ẹ. Ikpọ wu wa kakabọ. Wa wẹ sẹ. Ẹfe! Ẹfe! Odẹ. Ẹfe! Ukama. Ẹfe! Ukama. Ẹfe! E respect nu o ye ọrụ ẹgbe. Ọkpa na. Ukama fẹrẹgbe. Ẹfe! I gha lo wẹ. I gha lo wẹ. Ugbẹrẹgba. Ya isuga si wẹ. Ije ọjọ, ọmọ ọjọ nọ ma ẹdẹ gbe. Wẹ, e baba kpa nẹ, I gha lo wẹ. Idiot.